Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Республикатын культуратын туйгуна Николай Егорович Орлов. Бүгүн биһиэхэ айылҕа матырыйаалларыттан оҥоһуллубут музыкальнай инструменнарын көрдөрүөҕэ, билиһиннэриэҕэ. Баһаалыста, Николай Егорович, дьэ биһиэхэ кэпсээҥҥин саҕала. Аан маннай бу инструменнары, саха инструменнарын оҥорорго ол учууталым Казинкина Анастасия Васильевна 76 сыллаахынан Новосибирскайы бүтэрбит дипломнай үлэтин көрдөрбүтэ, онтон саҕалаабытым. Аан маннай бу инструмент саҕалаабытым. Бу кылыһах диэн. Бу урукку формата атын этэ, төгүрүк этэ, грибэ сыа оҥоһуллубут этэ. Маны уларыппыппыт Армана Миникенте Иннокентьевич диэн Чурапчы киһитинэн улаханнык үлэлэспитим. Бу эмиэ Бутурай үөрэхтээх, тыа олоҕун туохтуур. Ону бу, бу форматын буоллаҕына бу үүт үрдүн холбуйар хамыйах баар сахаларга. Ол хамыйахха олоҕураммыт маннык кинэбит Махначевскай Василий Авксентьевичка этэммит оҥотторбуппут. Бу маны кэлин национальнай оркестрга үлэлиир Ноинухов Валерий Васильевич диэн киһи хас биирдиилэрин приманы, секунданы, альты, ону таһынан таҥсырдары, арзымердарын оҥорон бачча халыҥнаах, бачча кэтиттээх буолаллар диэн арзымердарын оҥорбутун Николай Павлович Петров Москваҕа сүрдээх эмиэ улахан инструмены оҥотторор киһи оҥотторон туох да билигин аан дойду инструменыгар тэннэһэр инструменнары оҥотторон национальный оркестр онон оонньуур. Ону бу инструменны манныгы туохтан этими биһи билбиппит. Аны бу инструменнары бу тэрийэрбэр аан манныгы миэхэ көмө буолбуттара сүрдээх. Бу инструмены тэрийи оҥоруу диэн музыканы үөрэх хайаан да наада эбит диэтим. Уонна норуот үгэһин традициятын билэр эмиэ хайаан да наада эбит. Бу аныгы дьоннор итини билбэттэр, хаттар иннигинэ атын омук киэннэрин уже бэйэбит киэммитиҥин диэннэр баһа хайырга тарҕатан эрэллэр. Төрүккүттэн ону буоллаҕына холобур миэхэ күүс-көмө буолбут Уарам Николай Семенович диэн, Романов Иннокентий Иннокентьевич диэн, Раиса Николаевна Крылова это баянистка, бары консерватория үөрэхтээхтэр. Аны бары көмүлүөк оһоххо олорбут, бурдук тардыбыт, от оттообут, мас мастаабыт, ынах ыабыт дьоннор. Иннинэн хахаларын олоҕун билэр буолан бу кинилэр этиилэринэн туохтарынан бу инструменнар булан оҥоро сылдьабын. Бу иһигэр Иванов Валерий Герасимович диэн билигин манна эмиэ эһи курдук ансамбллары тэрийэн үлэлии сылдьар Сунтаар киһитэ баар. Бу тромбонунан Большой театрга сахалата маннагынан театр оркестрын кытта бииргэ оонньообут. Көрө, Николай Егорович, эрэ бу инструменнарга киирсиэх, киириэххэ эрэ. Бу Крылова диэн кэпсээтиҥ Бу Крылова Раиса Николаевна болар эппитэ. Буор муостаҕа олороннор күнү быһа оонньуур этибит талах ынахтарынан диэн. Ону ону кислопонну оҥорунна диэбитэ. Ону бола мин үтэһэлээх балыгынан собонан или мундунан былааны сылдьар онто кини эппититтэн бу оҥорбутум. Адьаха үчүгэй кырдьык бу ханна да хуох кислопон мас табык диэн ааттаах. Холорун бары матыыбы бартын таһаараҕын бу Дьэ, Итинник тугу баҕарар оҥоруохха бу туох туохтаах. Уонна баллаана бу ынах муоһуттан дьырылатар диэн оҥорбутум. Бу ынах муоһуттан бу икки инструменнаахпын бу Чыскыырай диэн бу сахабыт эстраданын биир чыпчаа ырыатын аатын биэрбитим ынырык кушаҕан страшный абааһы тыаһын биэрэр. Кини ынырык страшный дикий дыжас. Ол иһин кини аатын биэрбитим. Онтон буола бу наһаа кэриҥ туох чыычаах аҥаларын биэрэр, дьырылатар диэн, күөрэгэйдэтэр диэн ону кыратык оонньоон Уонна буола бу Таатталартан Таатта Дэбдиргэтин музейыттан булбутум. Бу былыргы сахалар дорообо чэйи, ол аата ити плитка чэйи үнтүрүтэр бу манна бу иһигэр уганнар үнтүрүтэллэр бит маннык охсат. Или маннык сахсыйан булу. Ону бу манна тугу баҕарар уган баран ити билигин маннык ханны баҕарар ити ириитин биэрэр адьаҕа үчүгэй музыкальный инструмент буолар.